Gott og vel skellum okkur í pólitíkina. Einn helsti stjórnmálafræðingur landsins komið hingað til mín, Dr. Gunnar Helgi Kristinsson. Stjórnmálaflokkarnir virðast margir hverja verið að losna á límingunum. Förum aðeins yfir stöðu flokkana, Gunnar. Sjálfstæðisflokkurinn að einhverju leyti í krísu vegna efnahagshrunsins og bankahrunsins, en eitthvað meira þar að gerast? Já, Sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega í margháttaðri krísu. Það er ekki bara það hann sé að missa fylgi, hann að missa svona kjarnafylgi, sína betur menntaðri eða hvað að segja, þá stuðningsmenn sem hafa lengri skólagöngu, karla og sennilega tekjuhærri hópa. Af hverju? Vegna þess að efnahagshrunið, það hlýtur náttúrulega skrifast að einhverju leyti á reikning Sjálfstæðisflokks. Hann er búin að vera í stjórn frá 1991, hann er búin að hafa stjórn efnahagsmála frá 1991, hann er með forystu í fjármálaráðuneytinu frá 1991 og svo framvegis. Og fyrir flokkinn þá hlýtur að vera mjög erfitt að losna úr þeirri stöðu, en þar að ekki, þá er hann að þér virðist klofinn. Það er að segja að hann virðist vera klofinn í afstöðunni til þess, einhverju leyti kannski hvað hafi gerst, en aðalega náttúrulega það hvernig ég bregðast þessari stöðu. Þannig að hluti flokksins vill gera það sem að reyndar Þorri landsmanna vill einnig gera, það er að taka á Evrópumálunum og sérstaklega taka upp evruna. Og meðan að það er mjög hörð andstaða líka innan úr flokknum, sem er orðuð töluvert við seðlabankastjórann gegn þeirri hreyfingu, og þannig að hann er ekki bara í kreppu meðal kjósenda, hann er líka klofinn innbyrðis, það er nýtt. Þannig að businesskarlarnir, þeir mentu þeir að fara til samfylkingarinn einhverju leyti út af ESB, út af því að þeir eru uppgefnir af efnahagsstefnu Sjálfstæðisflokksins, en það er ekkert víst að þeir staldri við í samfylkingunni. Nei, ég myndi halda að þeir gætu verið frekar laust fylgi, og ef til dæmis Sjálfstæðisflokkurinn myndi klofna eða eitthvað þvílíkt kemur upp á, þá held ég að þeir væru mjög fljótir að fara aftur yfir og eitthvað slíkt, þannig að það er svona áhyggjum efni fyrir samfylkingunni. En hversu mikla líkur telur á því að Sjálfstæðisflokkurinn einfaldlega klofni? Eru einhverjar líkur á því? Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn, hann geti ekki haldið áfram óbreyttum kúrs. Það er að segja annarkvort, þarf flokkurinn í heild að taka þá afstöðu að hann ætli að hverfa frá krónunni. Það þýðir að taka upp evru. Það þýðir að sækja aðild að Evrópusambandinu. En þýðir það líka klofning? Já. Svo er það spurningin. Er andstaðan við þessa línu, er hún nægilega sterk til að valda klofningi í flokknum? Það getur í raun og veru enginn svara því. Ég held að manni virðist að Geir sé ekki tilbúinn til að taka þessu afstöðu núna, hugsanlega vegna ótta við klofning. En menn gleyma því oft, Dr. Gunnar Helgi, að á tæplega 30 árum hefur flokkurinn klofnað eiginlega þrisvar. Flokkurinn hefur klofnað með Gunnar og Geir, með Albertsarminum og með Frjálslyndaflokknum, ef svo má segja. Þannig að þetta er ekki nýtt fyrir hann. Nei, eini náttúrulega klofningur sem hafði verulega stórar afleiðingar var 1987 þegar Albert Guðmundsson fór út. En munurinn á því sem núna er og þá er það að klofningur með Albert, hann snerist bara Albert. Það snerist ekki neina í raun og veru neina hugmyndafræði eða eitt tím. Þessi klofningur sem við erum kannski að sjá núna í flokknum, hann snýst grundvallar spurningu íslenskra stjórnmála í dag, sem er afstæðan til Evrópusambandsins. Veldur Geir þessu? Hann hefur ekki sýnt það ennþá að hann hafi töglin og haldirnar í þeirra atburðarás sem er í gangi. Það getur þetta verið að hann telji sig verið að leika einhverja biðleiki, augljóslega er það eitthvað sem að maður í hans stöðu mundi gera hvort þið er, en hann á eftir að sýna það að hann stjórni atburðarásinni. Já, tökum vinstri flokkana, þeir verðast vera með í kringum 60% fylgi núna, voru 78 þegar þeir blúsuðu upp í kringum 40% fylgi, vel yfir 78 bylgjuna sem þá var eftir verkfallsátök mikil í tíð Geirs Hallgrímssonar. Er þetta eitthvað sem er komið til að vera? Vinstri grænir virðast fara afskaplega mikið upp og niður og er yfirleitt að toppa á miðju kjörtímabili. Á röngum tíma, já. Á röngum tíma. Þeir eru með 27%, það er náttúrulega gífurlegt fylgi fyrir flokk af þessu tagi, mjög sjaldgæft að slíkt gerist. En virðist vera laust í rásinni? Hluti af þessu fylgi er þetta frá samfylkingunni og hluti af fylgi samfylkingarnar er frá Sjálfstæðisflokknum. Það er þetta áhyggjuefni fyrir samfylkinguna, hvað þetta er allt laust í rásinni. Og Vinstri græn eru auðvitað að toppa núna á grundvelli þess að það er mikil óánægja. Þú getur séð, ef þú skoðar aldurssamsetningu þessa fylgis, að samanlagt fylgi samfylkingarnar og Vinstri grænna meðal fólks á aldrinum 18-24 er 8-10%. Takk fyrir. Þar hefur Sjálfstæðisflokkurinn 10% fylgi. Og það segir svolítið það, hverjir það eru sem hafa áhyggjur í núverandi stöðu. Framsókn hefur valla komist upp í kjörfylgi sitt þar sem aðeins þessu nýja kjörtímabili eftir áfallið vorið 2007 þegar hann fékk einhverja sína verstu útreið.
hann að þér virðist líka klofinn. Já, það búið að vera í dálítinn tíma, svolítið klofningur í Framsóknarflokknum, milli arms sem Halldór leiddi og svo kannski svona íhaldsamari arms sem Guðni stóð fyrir. Halldór reyndi að gera allt sem hann gat til að hindra að Guðni yrði formaður. Nú síðan var Guðni formaður, honum verið algjörlega mistekist að fá flokkinn á eitthvað skrið aftur. Þannig að nú flokksþing í Framsóknarflokknum í mars. Og það hlýtur að vera freistandi fyrir þá sem í hinum arminum, sem líka Evrópusinnaðri heldur en Guðni Það hlýtur að vera freistandi að reyna að leika einhverja leiki. Bylta, jafnvel. Að lokum þetta, ef við draugum þetta saman í eina heild, við höfum séð það núna á síðustu vikum að það gífurleg hreyfing á kjósendahópnum stóra á Íslandi. Erum við að sjá viðvarandi breytingar á hlutföllum milli flokkana? Það engin leið að segja það. Þeir kjósendur sem hafa verið að hreyfa sig mest eru yngstu kjósendurnir. Það eru þeir sem eru alltaf lausastir í rásinni. Hins vegar stórir viðburðir, þeir hafa oft varanleg áhrif á hollustu kjósenda við flokka. Kreppan í Bandaríkjunum og Roosevelt klassískt dæmi það sem heil kynslóð skipti hollustu við flokk. Þannig að það fer svona dálítið eftir hvernig spilast úr þessu, en ég myndi ekki útiloka það að við verðum að sjá viðvarandi breytingar á hollustu kjósenda. Þakka fyrir þetta, Dr. Gunnar Helgi Kristinsson úr Háskólanum.